Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 12 Zilyet. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Departman Tourizm in anonse ki i pe al prolonz plizyer moratwar pour met plis kontrol lo devlopman letablisman touristik. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, sa premye temwen pou kontinyen ganny kestyonnen demen lo bann levidans ki'n anmennen ankour. Minis ki responsab pour Lagrikiltir in dir ki en premye kargezon manze zannimo i ekspekte ariv dan pei ver milye Out. Lazans Transpor lo Later i kontinyen zot dezyenm faz proze trwazyenm lane lo semen Mont Fleuri. Touzour dan bilten tanto, Sesel in ganny plis lenformasyon lo benefis pour zwenn devlopman sekter transpor aeryen bann pei Afriken avek reprezantan COMESA. Lekol primer Anse Boileau e segonder Pointe La Rue i venker konpetisyon kanmtole e romans ki NCC in organize alokazyon Festival Zanfan sa lannen. Nou vwar bilten an detay aprezan. Apre en letid ki montre ki lefe advers tourizm pe ogmante dan serten rezyon pei, Departman Tourizm pe al prolonz de moratwar lo konstriksyon nouvo letablisman e met en nouvo moratwar tanporer lo sanzman bann lakour pour vin en letablisman touristik. Sa i avek lentansyon annan serten kontrol lo sa lefe advers ki a kapab annan lo pei, tel ki lanvironnman e lo sa lendistri li menm. Carrying capacity lendistri tourizm i en letid ki determin lakantite dimoun ki sa destinasyon i kapab tolere san koz domaz fizik, ekonomik, sosyal lo son lanvironnman. De trwa semenn pase, en konsiltan sorti kot lakonpannyen Sustainable Travel International ti fer enn sa letid isi Sesel, e Departman Tourizm in donn rezilta e rekomandasyon ki'n vin avek sa letid. Sa se ki i annan en degradasyon lanvironnman dan rezyon kot touris i frekant plis, e landrwa ki annan tro bokou touris parey Lans Beau Vallon, Port Launay e Anse Source d'Argent. E i kontinyen annan demann pour annan plis lasanm an term akomodasyon pour touris, kot bann letablisman self-catering i 41%, lotel i 34%, e larestan 25% se bann letablisman pti e mwayen ki okipe. Swivan sa rezilta, de trwa bann rekomandasyon ki gouvernman pe al met an plas i pour en moratwar tanporer lo sanzman bann lakaz pour fer vin letablisman touristik apartir le 1er Out sa lannen ziska Desanm 2024. Zot pe osi mentenir sa moratwar ki ti deza la lo bann lotel plis ki 24 lasanm ki pou aprezan ale ziska 2026, ler pou annan en lot letid. Zot pe osi mentenir sa moratwar dan rezyon Nor pour devlopman proze touris plis ki 20 lasanm. Lezot rekomandasyon i lo diversifikasyon prodwi touristik avek lanfaz lo bann lezot proze ki napa pour fer avek akomodasyon. Vi ki nou konnen enn bann size ki'n ganny aborde dan sa letid i lefe ki nou bann tourism hotspot i pe konmans, sa ki ou apel overcrowded. E nou bezwen vin ek en plan zesyon viziter kot pour rod fason pour dispers touris ler zot lo nou zil, ki zot tou zot pa end up dan menm latraksyon, menm landrwa, menm letan, akoz sa osi i ede dan degradasyon nou bann sit touristik. From dernyen letid carrying capacity oparavan 2015, ti annan en moratorium ki ti ganny mete lo bann gran proze lotel, e ler mon dir gran proze lotel, anything 24 lasanm ou plis. Sa bann letan ti annan apepre 3000 lasanm dan pipeline, bann proze ki ti'n ganny aprouve e ki departman ti fer a sa letan, baze lo rekomandasyon ki ti'n ganny fer. Ou les pase tou sa bann proze ki dan pipeline, e si i annan okenn proze dan pipeline ki tonbe, pour en rezon ou lot, son proze pa bouze, la departman ti reallocate sa lasanm avek nouvo envestiser ki vin avek en nouvo proze lotel, me tou an restan dan sa framework ki toultan nou napa plis ki sa 3000 lasanm dan pipeline pour, akoz sa 3000 lasanm ti'n deza ganny konte dan carrying capacity. E ziska ozordi, si zot pe war nouvo proze lotel ki pe monte, i either enn sa bann proze ki ti deza dan pipeline or ki'n ganny ranplase from en proze ki'n sorti net dan pipeline. Madanm Francis i dir ki i mank diversifikasyon e i pe ankouraz Seselwa pour envestir dan bann biznes. Nou ti a kontan nou Seselwa i kontinyelman envestir dan sa lendistri, own the industry, me selman, par egzanp, fer li dan bann landrwa kot i pa satire. Si zot annan access to financing, mazin bann aktivite ki siport sa lendistri. Par egzanp, la i annan bokou bann proze ki'n ganny met tender by SIB pour sezi sa bann loportinite. Menm si zot anvi al dan, par egzanp, lakomodasyon, self-catering, right now, i annan en oversupply of rooms, petet konsider bann small boutique hotel, i kategori lasanm ki pli an demann pour le moman la, ler ou regard en pti pe demann globalman. E nou ti a kontan ki zot kontinyelman partisip dan lendistri, vin avek bann proze ki'n ganny byen conceptualize pour maksimiz loportinite reveni osi tou. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, se avoka akize Leslie Benoîton ek Léopold Payet, Basil Hoareau, ki pou kontinyen kestyonn sa premye temwen, sa zofisye lapolis, demen bomaten. Sa apre ki dezyenm akize dan sa ka, Laura Valabhji, ki pe defann son lekor, in kestyonn sa temwen lo bann levidans yer ek ozordi apremidi. Yer bomaten, Madanm Valabhji ti konmans kestyonn sa temwen, sa zofisye lapolis, lo son kapasite pour travay avek en ka ki annan pour fer avek zarm. Sa zofisye ti dir ki li i en fotografer e ki i dokimant bann levidans. E i premye fwa ki travay avek en ka zarm. La, Madanm Valabhji ti demann li kote sa bann zarm ti ete ki'n tir portre, i ti dir zot ti ater dan lakwizin. La, Madanm Valabhji ti dir ki prosedir pa'n ganny swiv, portre en lobze ki'n ganny trouve i devret ganny tire dan sa landrwa orizinal kot in ganny trouve. E yer apremidi ek ozordi apremidi, Madanm Valabhji ti kontinyen kestyonn sa temwen lo bann levidans ki'n tire lo bann portre. Letan Madanm Valabhji ti fini, ti tour avoka akize nimero 3, Leslie Benoîton, ek akize nimero 4, Léopold Payet, Basil Hoareau, ki ti kestyonn sa temwen. Parmi son plizyer kestyon, la ankor, i ti vin lo sa size tir portre en lobze dan son landrwa orizinal. I ti dir si sa zarm in ganny bouze, sa i kapab vedir ki pe enterfer avek levidans e ki sa i kapab afekte lanket. I ti apre demann ziz pour kontinyen sa zafer demen bomaten, akoz i annan serten kestyon spesifik ki annan pour fer avek son kliyan. Minis ki responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, in dir ki premye komann pour plis ki 240 tonn manze zannimo sorti Sid Afrik pou ariv dan pei ver milye Out. Minis Joubert in dir ki an atandan larive sa kargo, Minister Lagrikiltir pou kontinyen ed fermye avek sibvansyon lo manze zannimo ki prodwi isi Sesel. Minis Joubert ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal yer, sa ti en kestyon MNA Anse Royale, Sylvane Lemiel. Eski Minis responsab pour Lagrikiltir i kapab eksplike akoz ki ziska prezan STC pa ankor enport okenn manze zannimo e pri ki bann fermye pe peye pa ankor desann? Kot i konsern manze zannimo dan pei, Mr Speaker, rezon pour retar dan lenportasyon manze zannimo par STC i swivan. STC ek Departman Lagrikiltir ti ankor an negosyasyon avek bann fourniser manze zannimo pour ganny en pri pli rezonnab posib e en laranzman ki pou donn nou pli gran lavantaz posib pour kapab fer vini sa bann manze. Apre sa long negosyasyon, STC ti anfen kapab idantifye en supplier ki kapab anmenn manze zannimo sorti Sid Afrik. Departman Lagrikiltir ti osi fer negosyasyon avek sa trwa fourniser lokal pour esey fer desann, demann zot pour fer desann pri manze zannimo. Me sa pa ti anmenn rezilta ki nou ti pe ekspekte. STC in enform departman ki premye order 342 tonn ti konfirmen le 22 Zen 2023. Sa order i enkli manze pour lavyann, pour dizef e osi pour koson. Shipment sa kargezon pou ganny fer ver le 15 Zilyet 2023 e ekspekte ariv Sesel anviron le 15 Out 2023. An se moman, an menm tan, Mr Speaker, departman ek minister pe fer laranzman pour nou kontinyen avek bann laranzman ki nou annan lo kote konsern subsidy, ziska ler nouvo kargezon i kapab ariv dan pei e bann manze i kapab ganny met an vant. Nou'n ganny negosyasyon e nou'n antre an diskisyon avek bann supplier ki deza lo marse lokal ki pe supply, i annan trwa zot. Bann ofer pli favorab ki nou'n gannyen avek bann supplier dan pei, se 5% rediksyon. E se sa nou problenm ozordi, Mr Speaker, se ki bann konpannyen pa pare pour fer desann zot pri par anba 5% sa ki nou ete ozordi. E se sa i enn bann rezon osi ki pe pous nou pour nou fer sa demars avek STC, pa pour nou antre an konpetisyon ouswa vin en supplier lo market, me pour nou entrodwir plis konpetisyon e osi entrodwir plis konpetiter dan marse manze zannimo lo market, akoz sa ki nou pe fer lo kote pri, i pa en lenvansyon, i zis nou pe entrodwir manze ki nou konnen i egziste an deor, ki kapab ganny vann a en pri pli favorab pour bann fermye. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon ki pe demann gouvernman ansanm avek tou son bann partener stratezik pour seryezman konsider met an plas en plan e tou mekanizm neseser pour ki apartir le 1er Zanvye 2025, sekter servis piblik e paraetatik i aret servi larzan likid dan tou zot tranzaksyon finansyel. Se MNA Mont Buxton, Gervais Henrie, ki'n anmenn sa mosyon. Letan i ti prezant son mosyon, MNA Mont Buxton ti dir ki bouz ver peyman lo bann platform nimerik i en direksyon ki pei bezwen pran pour nou pa ganny kit deryer dan sa evolisyon nimerik ki pe arive dan lemonn. Gervais Henrie ti fer remarke ki annan bokou antite gouvernman e osi prive ki'n konmans bouz dan sa direksyon, en sistenm peyman ki i dir pou anmenn bokou benefis pour pei. Lasanble atraver sa mosyon i rekonnet ki, enn, si nou aret fer tranzaksyon larzan likid dan gouvernman, sa ava elimin tou risk e difikilte administrativ e osi kou asosye avek sa bann tranzaksyon. De, nou pou amelyor lefikasite e trouv benefis maksimonm dan zestyon kont piblik. Trwa, nou pou pe ankouraz litilizasyon teknolozi dan sistenm peyman gouvernman anliny avek stratezi lekonomi nimerik ki gouvernman pe ankouraze. Kat, nou pou redwir potansyel bann aktivite ilegal e malonnet. E senkyenm, e nou pou pe siport stratezi gouvernman pour amelyor lanvironnman biznes e posibilite fer biznes Sesel atraver adopsyon en sistenm peyman ki pli efikas. Gouverner Labank Santral in fer kler ki i pa lentansyon Sesel pour vin en cashless society, setadir enn kot larzan likid i aret ganny servi net, ouswa ban, pour servi en mo radikal. Sa pa ditou lentansyon. Me pour fer Sesel vin en cash-light society, setadir enn kot tranzaksyon likid i redwir konsiderableman. Sa mosyon ti ganny gran sipor bann manm LDS ki ti osi mansyonn lezot lavantaz ki sa sistenm peyman nimerik pou anmennen. Souvandfwa, larzan likid nou napa kontrol lo son lorizin. Souvandfwa, i kapab larzan prop, me i osi kapab larzan sal ki sorti atraver trafik drog ilisit, lavant zarm lezer. I pou osi ede pour redwir blansisaz larzan. En lavantaz pour ki nou bezwen konsider sa mezir pour ede redwir risk fraud letan nou servi larzan likid. I annan risk pour perdi, ganny vole, ou menm nou kapab pe servi fo larzan san realize. Ou menm kapab pey ou bill PUC, ou bill telefonn, oubyen license, television online from ou lakour. San ki ou bezwen deplase pour pri dan en gran laliny trafik pour al lo counter. Mon vwar enn bann lakle parmi lezot ki pou ede annan en servis pli efikas, koup birokrasi. I pli fasil gard rikord bann tranzaksyon nimerik. Ler ou pran kont kou en tranzaksyon peyman nimerik e lakantite tranzaksyon peyman ki pase dan bann lorganizasyon piblik, i kler ki nou meyer opsyon se pour bouz lo sistenm peyman nimerik o pli vit posib. Bann manm dan lopozisyon ti dir ki sa mosyon i annan son merit, me ti annan konsern serten manm si sa i en priyorite gouvernman, lo problenm internet ki zot dir i ser e parfwa dousman, e si bann lenfrastriktir e lankadreman legal pou'n fini met an plas pour akey sa transformasyon nimerik. Mwan, dan mon avi, 18 mwan i pa en time frame achievable. Akse avek sa speed internet, e nou konnen pri internet i deza vreman ser. Kwa ki pe ganny fer pour fer desann sa pri? Akoz pour fer sa bann process, ou bezwen akse ek internet a en speed ki ase vit. Mon pa pou dir mosyon napa merit, i annan son merit, me selman i annan bokou preparasyon ki bezwen ganny fer. E pour mwan sa 2025 ki zot pe met devan, it's quite ambitious. Toulede kote in dakor ki devret annan ledikasyon finansyel parmi popilasyon pour pli byen konpran sa evolisyon. E MNA Anse Royale ti ensiste ki larzan likid i reste konman en lot fason peyman. Nou merit toultan konman en pti pei, nou konsider toulede, kot ki kapab pey avek cash, bann dimoun i servi son cash, i servi. Deba lo sa mosyon ti konmans bomaten e terminen tar apremidi. 22 manm ti vot an faver, personn pa ti vot kont e senk manm pa ti vote. Nou vwar kontinyasyon bilten. I annan serten travay ki pe fer pour redwir konzesyon trafik lo semen Mont Fleuri, sirtou pandan ler lekol. Sa i en nouvo lane pour transpor ki pe al kot lekol Mont Fleuri e lot lane i kot lekol International School. I annan en pe letan deza ki distrik Mont Fleuri pe fer fas avek problenm sirkilasyon trafik. Travay in byen avanse lo bout ki vir rezyon nor, an desandan lavil ziska larantre lekol Mont Fleuri. De lot kote, premye faz travay in konplete kot ronpwen e travay pe byen progrese devan lekol lanmizik pour al ver International School. Responsab sa proze kot Lazans Transpor lo Later, Leroy Raguin, i dir ki travay pou kontinyen ziska kot International School, me serten negosyasyon i ankor pe fer pour ganny landrwa pour semen pase. Sa bout semen ki pou al Plaisance, nou pe fer li par faz li osi. Pour lemoman, proze pou aret lo propriyete Minister Ledikasyon ki obor lekol lanmizik. E son dezyenm, son trwazyenm faz, nou kapab dir, petet nou pou konmans li lo propriyete Libyan pour al kot ISS. Me sa bout ki la nou ankor pe diskite, nou ankor anba negosyasyon. Apard sa trwazyenm lane ki pe konstri, responsab proze i dir ki le neseser pe fer pour met de parking devan ATM ABSA pour ede avek sirkilasyon trafik. Msye Raguin i dir ki zot pe osi fer provizyon pour elarzi sa lebay kot bus stop i ete. Sa proze in kout SLTA anviron 1.9 milyon roupi e se Fabsco Construction ki'n ganny kontra pour fer sa proze. Ki nou'n deside se ki nou pou sey amelyor sa sitiyasyon la par demoli en bout sa trotwar ki egziste, fer posib ki nou kapab ganny at least de parking space pour bann dimoun ki pou servi sa ATM, at the same time, elarzi en pti morso sa bus lay-by ki egziste. Apre finisyon sa proze semen, SLTA in osi fer provizyon pour enkli en miray toudilon trotwar pour fer sir ki sa propriyete i en pe pli an sekirite. Lazans Transpor lo Later, ansanm avek sa kontrakter, in osi pran bann prekosyon adisyonnel pour asir sekirite motoris e pyeton pandan ki konstriksyon pe fer. Sa proze i ekspekte konplete ver lafen Oktob. Sesel e 39 lezot pei manm COMESA pe ganny ankouraze pour zwenn linisyativ devlopman sekter transpor aeryen dan Lafrik. La, plizyer reprezantan sorti dan domenn avyasyon, tel ki Air Seychelles, Lotorite Avyasyon Sivil Sesel, Departman Tourizm e Komers, in zwenn dan en latelye kot zot in aprann plis lo benefis ki annan si Sesel i antre dan sekter transpor aeryen Lafrik. Se COMESA ki'n fasilit sa latelye ki Linyon Eropeen in finanse. Prezan pour louvertir latelye lo benefis pour zwenn sekter transpor aeryen, ti Minis pour Transpor Anthony Derjacques, Sekreter Prensipal, responsab tim COMESA, reprezantan e travayer Air Seychelles, SCAA e lezot partener ki annan lyen direk ouswa endirek avek airport. Sete Minis pour Transpor Anthony Derjacques ki ti lans sa latelye 2 zour ouver. Bi sa latelye ki pe fasilite par COMESA, se pour sansibiliz bann pei Afriken ki pa ankor siny lagreman e zwenn devlopman sekter transpor aeryen Afriken e benefis ki sa pou anmennen pour zot pei. Sesel osi i parmi sa 16 pei Afriken dan 39 pei manm COMESA ki pa ankor siny lagreman pour zwenn sekter aeryen Afriken. Zis 13 pei manm ki'n siny sa lagreman. Responsab delegasyon COMESA ki pe fasilit sa latelye 2 zour, Adekini Olwenge, i dir Sesel i trwazyenm parmi pei manm ki pa ankor siny sa lagreman kot COMESA pe fer sa bann sesyon. It is high time now that we need to step up and create this awareness so that member states know the importance of this very, very ready niche product that we can use to stimulate our economies. What are these benefits? The benefits transcend across a wide scope of our spectrum. You're looking at the hinterland of Africa, for instance. There are a lot of resources, okay? But in these, a lot of resources, there are no industries, okay? We have not created industries. We are just exporting raw materials. But if we created industries inland, then we create jobs. We are looking at what other African states may be having. For instance, you could be having a state where you think their education system is better. So why don't we leverage on that and send our people to such states within Africa to gain education instead of sending them abroad, whereby we are using a lot of money and resources? Look at our agricultural products. Where do we refine them? We refine them outside the continent. But if we could do them within the continent, again, we create that. So that's the reason why you find the African Agenda 2063 has got those 15 flagships. One of them is create free movement of people. And you've seen most of the heads of states liberalizing or removing visa restrictions. They are in the auspices of creating that environment. Lo son kote, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i dir sa latelye sansibilizasyon pou ed Sesel dan son desizyon. Enn bann rezervasyon dan lepase, se ki nou pe protez nou lendistri avyasyon, enkli Air Seychelles. Nou ankor pe fer li, e nou pou fer sir ki ler nou sinyen, e ler sa trete ganny agree dan son fason final, nou pou protez nou lendistri Air Seychelles. Selman anmenmtan, nou pou donn li tou sa ki neseser pour li osi kapab kekfwa expand konman en regional airline. Pour le moman, Air Seychelles pe fer tre byen e i one of our success stories. Par egzanp, ler ou get pour Maurice e ou get pour South Africa, zot ankor dan problenm, zot bann national airlines. Be Air Seychelles, nou'n nobou sov li, e li pe travay regionally, e i pe al Maurice, i pe al South Africa, i pe al dan Lenn, i pe al Sri Lanka, e i pou kontinyen. Alor, nou bann rezervasyon lepase, i nepli. Air Seychelles, i pou ganny proteze, i pou adapte, apre i pou expand, si kapab fer li. Sa latelye 2 zour pe fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Pour ede konbat lerozyon lo zil Curieuse, en group travayer SRC in zwenn ansanm pour fer en aktivite plant pye dibwa ki adapte avek lakot. Sa in fer pandan wikenn kot zot in plant en santenn plant. Mangliye, bwa torti, bwa sousouri, porse, i bann plant ki sa bann travayer SRC sorti lo Mahé, Praslin, La Digue in plante. Sa bann travayer ti plant konmansman santye pour al Anse Badamier, ki lot kote zil. Ti remarkab ki annan bokou problenm lerozyon lo kote sa zil, sa i Baie Larue, kot plizyer rasin pye dibwa i deor. En zofisye SRC, Frederica Fabien, i dir ki sa aktivite in anmenn bann travayer ansanm e osi zot proze pour ed lakominote. zofisye SRC in mobilize pour vin isi lo Zil Curieuse, pour nou ede pour nou plant en pe enn de plant ki adapte, akoz vi ki Curieuse pe fer fas avek en pe erozyon lo son lakot, nou vin la pour nou kapab ede pour proteze. Alors nou vini pour nou plant en pe bann plant pour, parey bann mangroves, bann plant ki vreman ede pour adapte e pour protez sa zil. Nou annan staff, apepre 25 staff partou lo Mahé, Praslin ek La Digue ki'n vini volonterman. Akoz SRC li menm li, nou pa zis la pour nou kolekte reveni. Wi, nou kontribye anver gouvernman pour fer lekonomi pei marse, me osi nou bezwen get en pe lo nou kote lanvironnman pour nou kontribye, pour fer sir ki nou lanvironnman osi i pe vreman al lo en bon nivo ki osi pour ede pour climate change also. Vi ki nou building osi, nou nouvo building ki pe ganny fer, i pou apel Maison Manglier. So, I believe this activity is a fun part of nou pe plant en pe mangliye ki pou ede, konmsi ki i annan pour fer avek nou building ki nou pe donnen anver nou pei, nou pe donnen anver gouvernman, nou pe donnen anver lasosyete. Responsab sa zil, Anto Sizet, i dir ki bokou lorganizasyon i swazir Zil Curieuse pour fer bann travay volonter. Aktivite, mon kapab dir, nou annan en bon kolaborasyon avek sa bann group ki'n vini, e osi mon war louvraz in byen fer, mon kapab dir, zot in ase motive. Be nou, lo kote Marine Park, nou toultan konmsi ankouraze pour bann lezot lakonpannyen travay vin join nou, lo kote pour en pe parey ou trouve, lo kote erozyon ki nou gannyen isi lo zil. E sa i ede osi lo climate change osi. Ok. Eski i annan en rezon spesifik ki zot in fer sa aktivite lo Curieuse? I pa tro spesifik ki mannyer, i zis ki bann group ki nou gannyen, bann group travay ki le join nou, bann partners, mon kapab dir, ki le vin join avek nou, e sa bann aktivite ki toultan nou fer lo zil. Wi, parey plant pye dibwa, and so on, anmas salte. Kan ki zot ti fer zot nursery pour bann plant? Mon kapab dir wi, i annan anviron en 10 an pase ki ti konmanse, ler nou ti fer avek en group ki sorti La Réunion, ki apel CIRAD, e la ki ti konstri sa nursery pour plant 14,000 plant. E sa 14,000 plant, nou ti'n fini plante lo montanny. E la nou pe kontinyen avek en kontinyasyon avek bann plant lakot ek bann plant montanny. Sa bann plant ki pe plante Curieuse pe ede konbat lerozyon lo kote sa zil. A lokazyon Festival Zanfan ki ti selebre an Zen, NCC avek lezot partener ti organiz plizyer aktivite pour selebre bann zanfan. Parmi aktivite ti konpetisyon kanmtole e romans kot bann lekol primer e segonder ti partisipe. Final sa konpetisyon ti fer ICCS le 10 Zilyet, kot bann finalis ti bataye pour premye ziska trwazyenm pozisyon. Se lekol primer Anse Boileau ki'n ranport premye pri pour konpetisyon kanmtole e lekol segonder Pointe La Rue in ranport premye pri pour konpetisyon romans. Byen eksite e avek lakadans ki bann partisipan ti pe demontre zot talan dan ladans kanmtole pour bann manm ziri deside lekel ganyan sa konpetisyon. E wi, sete lekol primer Anse Boileau ki retenir zot viktwar pour de lannen konsekitiv. Lannen pase, zot ti sorti premye dan konpetisyon moutya. Sa voyaz, dan kanmtole. Dezyenm dan sa kategori, Mont Fleuri, e trwazyenm plas i al pour Plaisance. Pour konpetisyon romans, se lekol segonder Pointe La Rue ki'n sorti venker. Dezyenm pozisyon i al pour lekol segonder Perseverance. E e trwazyenm pozisyon lekol Independent. Viens dans mes bras, enfant, viens dans mes bras, pour me consoler d'amour sur mon cœur. Oui, jeune fille, pour que vous soyez mon trésor. Si vous m'aimez, je vous aimerai toujours. Tou partisipan ti resevwar en sertifika. Apard konpetisyon kanmtole e romans, ti osi annan sertifika pour bann lekol ki ti partisip dan defile Book Parade ki ti fer Sanmdi pase dan lavil e lezot aktivite ki NCC ti organize pandan sa mwan. Letan i ti pe adres bann partisipan e envite, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Zanfan, Yasmine Oumarji, in remersye tou dimoun ki'n ede pour fer Festival Zanfan en sikse. When you work together, when you collaborate, it is possible to move mountains. And today you've seen June, you've seen the month of June when schools, children, parents, teachers, educators, families have moved mountains, not NCC. They have held hands together and made it a fun event for children. Responsab aktivite kot NCC, Stan Finesse, i dir NCC i satisfe avek tou aktivite ki zot in organize avek led bann diferan partner e sponsor pandan Festival Zanfan 2023. Lartik 31 UNCRC i dir ki zanfan i annan drwa pour zot partisip dan bann aktivite kiltirel, tradisyonnel. E ler nou'n vwar ki annan sa nesesite, nou'n apros sa departman e nou'n dir, be ki mannyer nou kapab fer progranm. E la kot nou ti tonm dakor pour nou fer nou premye progranm ki ti en konpetisyon moutya. E la sa lannen nou'n kontinyen pour nou kontinyen devlop bann zanfan e nou'n fer konpetisyon kanmtole e osi tou romans. Sa levennman ozordi in sirmont nou lekspektasyon an antye. Wi, nou'n ganny selman set zanfan ki'n vin dan final. Nou ti ava voudre ki ti ava annan plis, me selman ki mannyer in ganny deroule la anndan, in sirmont tou nou lekspektasyon. Dimoun in kontan, nou lasal ti plen, nou pa ti konnen ki bor pour met dimoun. En latraksyon pandan sa seremoni ti partisipasyon lakoral zis bann garson sorti lekol primer Plaisance. Ma petite lumière, je vais la laisser briller. Ma petite lumière, je vais la laisser briller. Ma petite lumière, je vais la laisser briller, la laisser briller, la laisser briller, la laisser briller. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, oh, let it shine. Band ENP osi ti pe met lanbyans. NCC in donn bann partisipan randevou lannen prosenn pour en lot Festival Zanfan. E nou a dir felisitasyon bann ganyan e partisipan sa konpetisyon. Sa zonm 28 an sorti Beau Vallon ki ti ganny arete yer bomaten abor en bis SPTC in formelman ganny sarze devan lakour mazistra pour lofans vol ki ti arive le 7 Zilyet 2023 dan rezyon Beau Vallon. Mazistra in larg sa aprezan akize lo serten kondisyon, tel ki pey en kosyon 7000 roupi pour son laliberte provizwar e pa pou komet okenn lofans parey pandan letan ki i deor. Sa akize pa'n reisi akord demann lakour, alors i pe rimann pour 14 zour an detansyon servis prizon Sesel. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.